gerdanında, tutsak bedenlerinde, mükemmel bir fidanında. Hatta gözlerim önümde, bana göre biri var. O gün gelecek, ona haber veriyor. Kabul denecek, dilime dolandı, dilim dile gelince de eyvah. Bilemedim ne yapayım, şu an konuşmanın ne gereği var. Tamam ama daha değil, sanki yaşıyorum bedeni ya. Bilemedim ne yapayım. Akıyor geçiyor bu kafa Leyla. Tamam sen özledin geçer, gözlerim bana bunu söyler ya. Bu söz bana değil genel, olmaz olsun dersin ne döner ya. Daha neler ya, başında seni ben bilirim, beni sen gidiyorsan git ateşi ver. Derdime değilim, merhametim yok, tabi yanlışım kül olsun. Çare aramadım o.